بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гъоркьараб дарсида бицун аралдасан ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Гъазватул Бадруялда гьабураб. Нилъеца гьеб бицун ана сияр хӀисабалда, ай гьелдасан нилъеца русулел хӀукмаби нужее баян гьаричӀого. Нилъеца нилъер дарсазул авалалдаго бицаралдасан ккола, нилъер мурад гьечӀеблъи гьал дарсаздасан гӀицӀго сиярги бицун ана, щибго гьелдасан нилъеца пайда бусичӀого нилъ, нилъер заманаялдеги нилъеца гьеб бачичӀого. ХӀакъикъаталда гьелъ нилъее дагьаб гурони пайда кьолареблъиги. 1400 соналъ хӀалтӀизабураб лечениялъ щиб кьелеб нилъее, нилъеца гъоб нилъ ругеб къарнуялде, векалдеги, заманаялдеги бачун, нилъеца нилъер унтабазе дарулъун хӀалтӀизабулеб гьечӀелдаса нахъе. Вебу жакъасеб къуялъ тӀаде кӀвар кьезе кколеб масъалаги, хӀадис бицулеб бугониги, Къуръаналъул аят бицулеб бугониги, нилъ рукӀин нилъеца гьеб нилъ ругеб къарнуялдеги бусун, нилъеца гьелдасан нилъее къварагӀарал хӀукмаби русулеллъун, имамзабаз баян гьабухъе нилъго ижтигьадалъул имамзаби гьаризе лъугьинчӀого. Ва нилъеда лъазе ккола Гъазватул Бадруялда жаниб гӀемерал дарсал рукӀи жакъасеб къуялъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, уммат жинде хӀажатал, хасго нилъ Дагъистаналъул агьлу, гӀемераб нация жинда жаниб бугеб, чанго батӀа-батӀаял диянатал, диналги жинда жанир ругеб. Ва нилъеда лъазе ккола тӀоцебесеб эргаялда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вахъичӀевлъи Бадруялъул къуялъ жив вагъизейин абун. Вахъулев жив вукӀарав анани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀикӀкӀараб къадар асхӀабзабазул жинда цадахъ бахъизе букӀиги. Нилъеда бихьана, хӀакъикъаталда асхӀабзабазул къадар гьеб рагъулъ дагьаб букӀи, 314, 313 гӀадинасев чи, къурайшазул, мушрикуназул 1000 гӀадинасев чи жодор вукӀараб заманаялъ гьеб бакӀалде жал рахъун. Жодор мурад букӀи гӀир, ай караван къурайшазул жиб араб Шамалде даран-базар гьабизейин абун. Ва гьеб гӀиралде жал рахъиги, жодохъа къурайшаз бахъун араб къайиялъухъ хисилъун гьеб букӀине. Амма Аллагьасе бокьи жеги кӀудияб, гьединго бергьенлъиги асхӀабзабазе 13 соналъ Къурайшазул мушрикуназ, хасго гьезул бутӀруз жодода зулму гьабун хадуб. Нилъеда лъазе ккола лъица-лъие дун кӀубухъаниги живго гьеб бакӀалде кколевлъи. Абу Жагьлица дун кӀубухъана, живго жаниве ккана. Гьединанго ГӀутбатица, цогидаз дун кӀаби рухъана, жалго жанире ккана. ЗагӀипал гӀадамазда зулмаби гьаруна, жалго жанире ккана. ХӀакъикъаталда рагъ ккеялъе ккараб сабабги гьеб ккола къурайшазул мушрикуназул чӀухӀиги цӀар-бокьиги. ЧӀухӀи гьеб ккола Аллагьасда рихараб жо, гьеб ккола улугьият, Аллагьасдехун дагӀба бай дунги Аллагь вугин абун. Гьелъ аварагасул хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Мискъалу зарра гӀадинасеб чӀухӀи рекӀелъ бугев чи вараниядул рукӀадул рулъиялдасан варани лъугьаниги алжаналде лъугьинарин», абуралги. Гьелъ чӀухӀи, гьединанго цӀар-бокьи, цӀаруца чан чи нилъер гьалаг гьавичӀев бусурбаби рукӀигун цадахъ, цӀаруца чан чи нилъер фитнаялде жив вачичӀев, жив динияб рукъалдасан жив гӀарав-вахъарав вукӀигун цадахъ. Жакъасеб къуялъ бугеб балагьго гьелдаса нилъеда бихьизеги бихьулеб. Аби Жагьлица къурайшал жал рачи Бадруялде, ай жодорго гӀажал бугеб бакӀалде, ва жодор къасд букӀиги гӀарабазда лъазабищал жал къурайшал абун, гьекъезе, кваназе, цинги жодое цӀар жодоца балагьизе. Ва нилъеда лъазе ккола гьеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив Бадруялде вахъиялъулъ, гӀирги Аллагьас гьезул борчӀизабун, къурайшазул мушрикуназул, Аллагьас асхӀабзабазе кье гьелдасаги кӀудияб, ай гьелдасаги тӀадегӀанаб ва гьелдасаги цинги бергьенлъилъун жиб бугеб къурайшазул мушрикуназул бутӀрул. Ва нилъеда гьелдасан ричӀчӀизе кколел хӀукмаби руго. ТӀоцебесеб гьеб щибин абунани, гӀаммаб рагъул майданалдасан щварабщинаб жо жиб рикӀкӀунеблъи бусурбабазе хӀурмат гьечӀеблъун, ай гъанималъун, жодоца гьелда тӀад кверщел батун хадуб. Гьеб бокьараб рагъул тактика ккола, жакъа къуялъги батӀалъи гьечӀо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола къурайшазул мушрикуназе гӀузру букӀи, жал жодор къасдалдалъун жал рахъиялъулъ жодоца гӀир кквезейин абун, караван кквезейин абун. Амма Аллагьас нилъеца бицухъе гъозие хисун къурайшазул къапила кьеб. Ва нилъеда лъазе ккола гьаб бакӀалдасан хӀарбияв абидал щив кколев нилъгун рагъ объявить гьабурав чи, хӀарбияв гурев щив кколев, рагъ объявить гьабичӀев чи щив кколев, зимияв щив кколев, агьлу зимма абун фукъагьаз тӀухьдузда рехсарал гӀадамал, гьединго мугӀагьид къотӀи гьабун нилъгун ругел цогидал диянаталъул гӀадамал. Нилъ гьечӀого рукӀине цого харицелалъ киналго рецун ралеллъун ва нилъедаго тӀаде нилъеца къварагӀел гьечӀел балагьал нилъеца цӀалеллъунги. БатӀалъи гьечӀо зулму бусурбанчиясда гьабе ва нилъгун къотӀи-къаялда вугев капурчиясда гьабе, зулму зулму букӀула, зулмуялдалъун чи Аллагь разилъиялдеги щоларо хӀайваналда гьабуниги, зулмуялдалъун чиясе талихӀги кьоларо, нилъеда кьолареблъи бихьизеги бихьана дагьабгӀаги пикру хӀалтӀизабурав чиясда нилъер гӀумруялъул бихьиналдасан. Цо дагьаб заманаялъ вукӀула зулмучи ихтилат-кепалда, къасе ругьизегӀан жинда жиндир кӀалгӀа батула, Намрузил кӀалгӀа цӀунцӀрабаз биххизабураб гӀадин биххун, гьединанго ФиргӀавн ралъдалъ гъанкъарав гӀадин гъанкъун, гьединанго Къаруния лъугьараб гӀадинасеб лъугьун ва цо-цогидалги гӀемерал лъугьа-бахъиял нилъеда рихьулел. Ва нилъеда лъазе ккола аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда абун букӀи: «Ма накъада къавмун ал-гӀагьда», цониги къавмалъ къотӀи хвезабичӀо, «илла ва саллаталлагьу гӀалайгьим гӀадуввагьум», Аллагьас гьезда тӀаде гьезул тушман тӀамун гуронин абун. Жакъасеб къуялъ бусурбабазул улкабазде тӀаде цогидал тӀами ккола, бусурбабаз къотӀаби хвезари, бусурбабаз бусурбаби гурезе къотӀи кин тӀубазабулеб, жодоцаго бусурбабаз бусурбабазе къотӀи тӀубазабулареб заманалъ. КӀиго вацас цоцазда гьоркьоб вацлъи гьабулеб гьечӀунани, дова росу-рагӀалда вугев вац гуресдехун асул вацлъи лъугьули, кидавцин лъугьулар. Гьеб буго гьитӀинасдаги, кӀудиясдаги, хераздаги, руччабазда, бихьиназда кинабго лъалеб. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва авфу бил гӀагьди», нужеца къотӀи тӀубазабе, батӀалъи гьечӀо, нилъеца кьураб къотӀи, бусурбанав вукӀа, бусурбанав гурев вукӀа, гьеб тӀубазабизе ккола. «Иннал гӀагьда кана масъула», гьеб къотӀи бугила Аллагьас къиямасеб къуя жиндасан цӀехолебги. Имам Шамилил заманаялъ кӀалгӀаялда жанир рагъулел ругел Николаясул солдатазда абидал, имамас нужее къотӀи кьолеб бугин, нужее щибго зарал гьабиларин абун, дол чанги кверде рачӀулаанила, дозда лъалаанила имамас къотӀи хвезабуларевлъи. Гьелъ имамлъун вукӀине ккани бокьарав чи имамлъун вукӀуларо, къадилъун вукӀизе кканани бокьарав чи къадилъунги вукӀуларо, гьеб ккола бихьиназул хӀалтӀи, гьеб гьечӀо цӀаназул хӀалтӀи. ХӀуцуца Нажмудиница хъвавухъе, Замир ГӀалихъе хӀадис абун вугев заманаялъ, Египеталдасаги вачӀун, гъура чункараб гӀараб мацӀги лъазабун, «ДагӀил хӀадиса ли агьлигьа ва ли рижалигьа», дуца хӀадис гьелъул агьлуялъеги бихьиназеги, «фа иннагьа ардул асади ла лил гӀанзи», гьеб бугила гъалбацӀалъул ракь, цӀаназул ракь гурин абун. Неца щиб абулеб гьаб гъура чункараб гӀараб мацӀги лъазабунин абун, нижее Хъвартихьуниса МухӀаммад Халил абун чияс бицухъе мунагьал чураги жиндир, жив цо росулъ вугев заманаялъ, Дове вачӀанила цо данделъиялде Замир ГӀали, дова мажлисалда вукӀанила бергьарав Дагъистаналъул гӀалим дов заманиялъ СалтӀаса ГӀали-хӀажи СалтӀи абун. Замир ГӀали лъугьиндал гӀарабалъ цо жо бицизе ГӀали-хӀажи СалтӀияс досул грамматический цо ошибкаги ккун хенезавунила Замир ГӀали, хадубцинги цо какичуриялъул масъалаги кьунила досие, жиндие цо хӀажатханаялде ине бокьун бугин, къватӀиведав индал ГӀали-хӀажияс абунила СалтӀаса дов нахъвуссизе арав чи гурин, дов нахъвуссуларин довин абун. Жакъа бугеб унти ккола гӀараб мацӀалъ гъура чункараб жагьилзаби ккукки, вел ккуккизе жакъасеб къуялъ гӀараб мацӀ лъалел абулезул кутакаб опыт букӀиги, гӀемерисезулха киназулго гуреб. Вем нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ хӀарбияв рагъул майданалда данде вугев тушман рагъухъанлъун чӀезе кканани, дида цо чи рихунин абун, дие досул буцӀцӀи къварагӀунин абун, дие досул берцинай чӀужу юкьунин абун, дица чӀезабун хӀарбият, дов рагъулав дунгун вукӀичӀулеби, кидавцин чӀолар, гьелъие къварагӀула имам вищизе. Имамасулъги рукӀине кколел шурутӀал руго, букьа-букьарав кӀикъуйилъе вахичӀев чи дун имам абун чӀун имамги вукӀуларо, гьелъие лъурал меркаби руго фукъагьааз 14 векалъ къутӀа-сутӀун гьабун, хӀакъикъаталда гьел меркаби жакъасеб къуялъ букьа-букьарасе щулел меркабиги гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе ккола, фитна багъаризе букьарасда кӀула, амма шурутӀал-арканал цӀунизе кканани, жиб-жиб гьабулеб ишалъулъ бихьинчиги къварагӀула. Нижецаго абуралда релълъун, 14 суналъ цебего, 14 гуреб, 20 суналъ цебего, Сириялда нилъер гӀолохъабазул цуявгун кӀалъалаго, Чачаналъ фитна-фасалъи улеб заманаялъ, гьеб жигьадалъе имам къварагӀулин, фуланав чи, гьесулъ ругел шурутӀал щал ругел, тӀоцебесеб дин лъай, кӀиабилеб технология лъай, лъабабилеб сиясату шаргӀия лъай, ва цо-цогидал гӀемерал рикӀкӀана. Дов гӀолохъанас нижедехун абуна технология гьав цуясда лъалила воениясда, цинги динияб иш дов цуясда лъалила. Машааллагьин абуна, цо кутакаб хӀукму бихьуларищин, каки дуца чурун, как дица бан имамлъи абулеб. Гурищха? ХӀакъикъаталда гьеб ккола жагьлу, вацал. Гьелъ жагьиллъиялъ гӀемер михир бачана гьаб Дагъистаналда, бачизеги буго, нилъее лъай букьичӀебгӀан заманаялъ жагьил чи гуккизе бигьа букӀула, жагьил чи махсараде кквезе бигьа букӀула, жагьил чи фитнаялде тӀамизе бигьа букӀула, букьун батичӀунани, нужги нужер лъималги фасалъизе хвезе лъай тӀалаб гьабе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго нилъеда лъазе ккола рагъ чӀезабизе кканиги рагъ цо гӀалимчияс чӀезабулареблъи. Досан цо гӀалимчи ахӀдана хӀелеко гӀадинан, цинги жигьад жигьадин абун, доса цо гӀалимчи ахӀдана жигьад жигьадин абун, досан цо гӀалимчи ахӀана жигьад жигьадин абун, цо магӀна гьечӀеб клубалда жаниб ахӀи-хӀур букӀулеб киниги, гьединан кьулеб шаргӀияб хӀукму букӀулар. ШаргӀияб хӀукмуялъе гӀакълуги бугел, лъайги бугел, сиясату шаргӀия, шаргӀияб сиясаги лъалеб, жодо-жодор масалихӀалги целалги журачӀеб, Аллагьасукьа хӀинкъараб агьлуги данделъун, гьеб агьлуялъ лъезе ккола диагноз, гьеб рагъул майдан бугищ гьечӀищин абун. Нилъер гӀадин гуро, цо-цо бакӀазда диагноз лъулеб унтарасе дов чиясул хал гьабизегӀанго цебе, яги досул цинги анализал русизегӀанго цебе лечение гьабулеб киниги. Гьединан кьун хӀукму бегьули? Бегьуларо. Гьеб лъаларел чи ругили? ГьечӀо. Гьелъие къварагӀула гӀакълуги лъайги бугел гӀадамал. Гьелъ абуна ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, жиндие гӀолохъабазул тирха-кӀичиялдасаги херал чагӀазул гӀакълу бокьулин абун. Гьелъ заман бачарав, гӀелму лъай бугев, варагӀ бугев, цӀаларав чиясул гӀакълу, гӀелму цӀикӀкӀун букӀула молоднякасдасаги. Амма цо ресалда бугеб хӀукуматалда рахӀаталда гӀумруги тӀамулев вукӀун, кьер-кьераб кколевги вукӀун, гьанже цо мода бахъун цо жуялъул абун минбаралдеги вахун, цо кутакал вагӀзаби гьаризе бокьарасда лъалаще, асдаги асул хъизамалдаги гурелъидал цӀакъ хатӀулев вугев. Гьелъ неца кидаго абула, жигьад жигьадин ахӀдулев гӀалимчи гӀараб улкабазул рахӀат-кепалда ругел улкабазда жанив сардал къуял тӀамулев вукӀичӀого, жинцаго бихьизабе мисал, цин дун рагъул майданалде витӀизегӀан гурищха? Живго кьижунги вукӀун, интернеталдаса нижехъеги хъвадарун, Дагъистаналде вачӀани кӀиабилей чӀужу щулейищ диейиланги абун, лъабабилей щулейищиланги абун, ункъабилей щулейищиланги абун, дир вас рагъул майданалде витӀи-битӀараб букӀули, ав цинги цоги рагъул майданалда авги вукӀун. Гьеб буго жакъа бугеб балагь умматалда тӀаде рещтӀараб. Гьелъ гӀалимзабаздехун халкъалъул сикъат хун буго, гӀемерисездехун бицулеб цо, гьабулеб цо букӀиналъ. Гьеб жо гӀалимчиясда рекъоларо, кӀалалъ абунищ, жинцаго бихьизабе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинцаго бихьизабуна. ГӀайшатица абулеб буго, радияллагьу гӀангьаялъ, «Кана хулукъугьул Къуръан», аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, тӀабигӀат букӀана Къуръаналъул. Доб Къуръан жиндихъе рещтӀараб бугониги, тӀоцебесеб эргаялда живго вукӀана, жинцаго бихьизабулевлъун гури вугев, жив вукӀичӀо нилъеего бицулевлъун, букьа-букьараб гьабулевлъунги. «ГӀуламау варасатул анбия», гӀалимзаби аварагасул ирсилал абун кӀалалъ абураб гӀоларо, ирсилаздасан ккола жодор ахлакъал Къуръаналъур рукӀи, жодоца бицулебцин жодоцаго бихьизабиги. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, исбатул хӀарб, рагъ букьу-букьухъе чӀезабуларевлъи. Щегурелъидал гьеб букӀи биял гӀодоре тӀеялъул масъала, нилъеца нужее гьеб гӀатӀидго бицизе бугеб. Гьединго нилъеда лъазе ккола зимияв щив, гьединго мугӀагьид щив, гьединго ал-мустаъмин щив, мустаъмин, ай жинца аман гьарун нилъеда гьуркьу вачӀарав чи щив, гьезда гьуркьуб нилъеца батӀа бахъиз. ТӀуцебесеб эргаялда нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ батӀа-батӀиял цӀаралги ургъун гьарулел переворотал, гьеб жо жигьад кколаревлъи, гьеб жо фитна кколевлъи. Ще фитна кколевлъи, щегурелъидал гьел переворотаз исламалъул умма нахъе ккезабун гуруго цебе ккезабичӀо. Чан лъугьараб переворот умавиназул заманаялъ, чан лъугьараб переворот гӀаббасиюназул заманаялъ, чан лъугьараб переворот гӀусманиюназул заманаялъ, чан жакъасеб къуялъ переворотал гьарурал, амма улкаби риххун гуруго жал ракӀаризе кӀоларедухъа лъугьараб. Гьеб лъаларел чи ругели? ГьечӀо. Щеха нахъеги гъолдеулел. Аварагасул хӀадис букӀигун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бусурбанчиясда цо картӀинисан кӀиго нуха хӀанчӀуларила борхьица, гӀантав вукӀун гуруг. ГӀантал нилъ гьечӀого рукӀинищ, нилъеца лъай тӀалаб гьабулареб заманаялъ? ХӀагал нилъ гьечӀого рукӀинищ, дуниялалдехун гӀадин хӀацӀдав хӀацӀу чвахулев киниги, дин бичӀчӀиялде нилъер дагьабгӀаги гӀишкъу гьечӀеб заманаялъ? ГьечӀого рукӀинищ? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда абун букӀигун цадахъ: «Ман юридиллагьу бигьи хайран», щив чи вугониги Аллагьасе лъикӀлъи гьабизе бокьун гьев чиясе, «юфаккъигьу фиддин», диналъулъ гьев чиясе бичӀчӀи кьолин абун. БичӀчӀи гӀибарат цӀали гуро, бетӀер хӀалтӀизабиги, гъоб гӀибара жинда хъалалъан гьечӀого жанисан бичӀчӀиги. Гьелъиеги асбабал чияс хӀалтӀизаризе кколеб, вегизеги вегун, кьер-кьерабги кванан, кепги босун гьеб щолареблъиги. Нижее дарс кьолаго, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи, рахӀимагьуллагь, вукӀана Масжиду Дингиз абулеб масжидалда дарс кьолев. Гьеб масжидалдаса хадув гьенир гӀадамал цӀикӀкӀун бакӀ гьечӀого масжидал жаниб. Нилъер гӀадин гуроха, гьабсагӀат балагьанани гьанир футбольный бакӀазда машинабиги кьабун цӀун гӀолохъаби ратула тугӀру бурхулел, тугӀру бухулел. СагӀаталъухъ аза-азар, азарала щунус-нус гъурущги кьун футбольный площадкаялъе гури, дун футболалда данде вуго чи гуро вугев. Амма бухдул мышцаби кьара гьаруна, мускулал кьара гьаруна, мозг бу кишмиш гӀадинасел. Кишмиш гӀадинасе мозгалъ уммат нухда бачулеби, щибгуцин лъалареб дук-дукас, гьеб жакъа ракӀун тараб жо нижер. Гьелъ масжиду дингизалда чиги цӀун, масжидул иманалде накълу гьавизегӀан цеве жив жинда жанив кьвайзавурав. Гъосухъе бачӀана кагъат. Гьеб букӀана 20 сон къулу хадусуна цебе заман, ницӀавле ругел заман. Алжиралдаса тӀалибул гӀелмуяс, гӀелму тӀалаб гьабулев студентас, нуеца абулеб бугила Алжиралда жигьад гьечӀин абун. Рамлияс гьадин абулеб бу, Ибну ХӀажарица гьадин абулеб бу, ав тӀалиб лъугьун вуго гьанже жиндир эмен гурев, иссул эмен гӀадинасев, гӀумру гӀелмуялдаги арав, бичӀчӀиги лъайги бугев, Шамалъул гӀалимзабазул иттифакъ жиндир варагӀ-такъваялда рекъарав МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясда малъаризе. Дуца абулев вугила Алжиралда жигьад гьечӀин, ще, кьвайзабуна автобус, кьвайзабуна машина, кьвайзабуна фуланаб, гьабуна фуланаб, жигьад гьечӀин абун. Гъос гъосдехун хитӀаб гьабун абуна: «Ле, тӀалибила, жинда мун студент вукӀи лъалев вугила дур кагътидалъун, гьаб дур кагътил авалалда, мукъаддимаялда цере ошибкаби ругила. Гьелъ жинда малъулев вугила мун гӀалимчи гьечӀевлъи. Мун Шамалъул ракьалде вачӀун ватанани гӀалимчилъун, живги жинда релълъарал Шамалъул гӀалимзаби хӀажатал ругила духъе хъурщун гӀелму тӀалаб гьабизе рачӀиз, жал рачӀизе ругила, амма тӀалиблъун вачӀун ватани дуда дурго рамка лъайин», – абун. Жакъа нилъер вугеб унти буго, нилъеда нилъер рамкаби лъангутӀи. Нилъер рамкаби кӀудиябищ, гьитӀинабищ, сурат 3 на 4-ищ, яги А4-ищ, батӀалъи гьечӀого кьабун бачи. Гурищха, чина-чина, чина-чина кьабулев гӀадинан. Хадуги гъос абуна гьадинан: Рамлиги Ибну ХӀажарги вукӀуларила биял гӀодоре тӀеялъул масъалаялъулъ. Гьеб масъала бугила кинаниги гӀалимзабазул иттифакъ букӀине кколеб масъала, ще, нилъеда гъазават бугеб заманаялъ, жигьадалъул шурутӀал тӀурараб заманаялъ, нилъеда бихьуларо хӀанафияз жигьадлъун чӀезабун, шафигӀияз жигьадлъун чӀезабичӀого, хӀанабилаз жигьадлъун чӀезабун, маликияз жигьадлъун чӀезабичӀого. Гьединанго шафигӀияз жигьадлъун чӀезабун, шафигӀиял гурез жигьадлъун чӀезабичӀого, нилъеда бихьула гьеб масъалаялъулъ киназулго иттифакъ букӀине кколеблъи. Иттифакъ гьечӀунани, гьеб биял гӀодоре тӀеялъул масъалаялдаса гӀалимзаби рикӀкӀалъулеблъи, ще, гьеб гьечӀеблъи, ихтилат-кеф гьеб букӀи умматалде тӀаде бачулеб балагь. Хадубги гъосие жинца кьураб жавабалдасан ккола, нужер вукӀанила Алжиралъул бетӀер, гьев бетӀерасда абидал Франциялъ, дуца мажгиталъул муцӀби къачӀунани, гьел муцӀби дуца къачӀунани, нужехъе кьурал налъаби нахъе русилин. Гъос щибиланила абураб? Гъос абунила русейин, Аллагьасдаги жододаги гьуркьуб ризкъиялъул муцӀби рагьун ругин абун. Нуеца гъосие щибил гьабура гъов бетӀерасе? Нуеца гъосда тӀаде питна-балагь бачанила, гьединанго гъов хвеялде инавунила, нуеца гъодин гьабунила. ШархӀул Муслималда хъвалеб гьечӀищила, фасикъав вукӀун абун бетӀер бетӀерлъудаса уларила, гъов вахъулаго тӀаде рачӀулел питнабиги биял гӀодоре тӀеялги гӀемерал рукӀиналъ. ХӀакъикъаталда гьедин ккезеги ккечӀищ? Ккараблъидал, щейха фитнаялде улел, щейха биял гӀодоре тӀеялде улел, жакъасеб къуялъ нилъ мажгиталдеги рачӀичӀого, Нилъер лъималазда каки кьехе тарамаха берцинго къулу алхӀам рукну шартӀги малъичӀого, гьединанго цоги-цогидал исламалъул фурузалги малъичӀого, мун киве лъуве мугӀрул тӀугьиве ине вугев ахӀдезе бубудиз. Цин кӀулеб гьитӀинабги гьабичӀого, кӀулареб гьирцӀазе чи икин букӀулеб гӀакълуялдасан кколебила? Кидавцин кколаро, щеха гьабулеб, гӀенеккичӀо. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс гьаб ахӀи-хӀуралъулъги гьелде ахӀулел рукӀана, ле, гӀадамалила, нужеда нужер нуж рачулев бетӀер лъазе ккеларищила, нужеда гьев лъаларила. ГӀарабазул шагӀирасул байтги жинца бачун: «إذا كان الغراب دليل قوم», цо къавмалъул бетӀер гъеду бугулъидал, «يمر بهم على جيف الكلاب», гьобазда тӀасан рачугила досдол. Кьун руго масжидал, пайда бусеха, жакъа къуялъ Дагъистаналда чан масжид гьечӀеб, Дагъистаналда чан мадраса гьечӀеб, Дагъистаналда чан-чан ресал гьечӀел, чанги нухдасан улаго чан машгитал гьечӀел, жакъа гъол машгитазда жанире ун, нилъеца порядокги гъува жаниб гьабулеб гьечӀони нухахъ ругел, гъуре жанире щведал бихьулелъидал нилъер ракӀунтиги, нилъер диналдехун бугеб рукьиги, условияби ругезда жанире рачӀулелги гьечӀунани, цинги цо хучбар гӀадинан бубудиялъ уммат кибе бачулеб? Киб бачизе рес бугеб? Фитнаялде, балагьалде, нилъее кьуралдасаги Аллагьас нилъ махӀрум гьариялде. Кьун ругури ресал, щеха пайда бусулареб? Ще бусулареб? Гьанже нилъее гъоб къанани, нилъеца цинги щиб гьабулеб? Фу, какун лъела. Нижехъе цояс хъвавухъе, дур кинаб бухьен бугеб хӀакимзабигу. Неца хъвана, хӀакимзаби гьанир зудусан рачӀарал инопланетянал гьечӀин Хасавюрталда, нилъедасан ругел гӀадамал ругин. Гурищха? Нилъедасан цониги зудусан вачӀарав инопланетян вуго гьанив жанив? Хасавюртал жанив гьечӀевлъидал, нилъедасан, нилъ лъикӀал вугони лъикӀав, нилъ квешав вугони квешав, дов хӀакимасде балагьичӀого нилъехъго ще балагьуларел. Гьеб абураб буго ГӀабдул-Малик бин Марваница: «ГӀажаибал чи ругила нуж, нужеца тӀалаб гьабулеб бугила жододасан жал Абу Бакр Сиддикъги ГӀумар, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, гӀадин рукӀизе, нужгоги гъоллъун рукӀичӀого». Нилъгоги рукӀизе ккелари цо Абу Гьурайрат гӀадинан, ккелариле рукӀизе. Нилъгоги рукӀизе ккеларищ Ибну ГӀумар гӀадинан? Нилъгоги рукӀизе ккеларищ Ибну МасгӀуд гӀадинан? Нилъгоги рукӀизе ккелариле? Я, ккулия ккулари? Ккулелъидалха, щеха рукӀулари? Цинги цо бералъ къинкӀун балагьана. Дур кинаб бухьен бугеб хӀакимзабазе? Валла, инопланетал анир гьечӀо, дун гӀадинас гӀадамал гурищха? Берцинго бицани, берцинго мацӀги бичӀчӀила, квеш бицани, цинги ха квешги бичӀчӀил. Гьелъ жакъасеб къуялъ ругел понятияби руго цо ричӀчӀуларел понятияби, жив-жив чияс жиндие букьу-букьухъе цӀалеб. Общество кинаб бугониги, обществоялда рекъарав вахъула имам, масжидалъул. Общество кинаб бугони, обществоялда рекъарав вукӀула мутагӀалим. Общество кинаб бугони, обществоялда рекъарав вукӀула хӀаким. Общество кинаб бугониги, обществоялда рекъарав вукӀула бизнесмен. Общество кинаб бугониги, обществоялда рекъарав, обществоялда рекъарав, обществоялда рекъарав. Цадахъ нилъее общество гьабизе букьун гьечӀунани, нилъее щибха кьелеб? Зудусавунги рачӀуларелъидал? РачӀули? РачӀуларо. РачӀуларо маха, нормально рукӀиз ккулах. Нормально. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб цуя рахъалде балагьун тӀураларо. Ниж цо гӀарабасда аскӀор ругел заманаялъ дагӀваталъ дуваниве хьвадулев чи вукӀана гъо, нижер мадугьалихъ вугев. Гъосухъе вачӀун вугоан Алжиралдаса чи. Дов коммунистазул заманаялъ Москвалдеги щун вугоан гъо. Гъос абуна живила Красный площадалде щведал, мавзолеялда аскӀов эхетарав солдатас абунила жинда: «Я тоже муслим, дунги бусурбанчи вугинав», гъо бицулан гъос. Гъос абуна нижер цӀакъав рагӀи. ГӀали-хӀажияв абуна гъос нижеда: «Жодорила гьаниб жигьад, дуба жигьад, гъуба жигьад, кьвагьи, гӀанхъи букӀулила столицаялда. Столица бахун цо 50 километраялъ жанирегӀан арамаха гӀадамал ругила диналъул щибго лъаларел, кӀиго жо гурун. Сунат гьабиги лъимер гьабидал, къурбан къуялъ гӀиялъе жо хъвей гурони тӀукӀа жо гъоза лъаларила». Цинги гьеб жагьилаб умматалде тӀаде цоги тӀаде балагь бачанани щиб букӀулеб? ЛъикӀищ букӀизе буго, лъикӀлъизе ругъал, уй? Я. БитӀараб цо-цо гӀараб улкабазда букӀун батанани цо грижа мугъзагьудилъ, жакъа къуялъ дуба щуго грижа гьабуна. Доб щуго грижаги мугъзагьудилъ букӀун, цо грижа бугеб маха мугъзада квер чӀванагӀаги чиясда хӀалтӀизе ккола. ХӀалтӀизе кӀула. ХӀалтӀизе кӀвечӀони цо-цо маха вегун, цо-цо маха хӀалтӀунгӀаги хӀалтӀизе кӀула. Дов щуго грижа гьабураб маха кин дов хӀалтӀизе вугев? Вуги дов хӀалтӀизе? ГьечӀеблъидал, щай хадур грижаби гьарурал? Щай цо-цо гӀалимзабаз жалго къватӀис гӀебедеги рукӀун дубе халкъ тӀамурал? Кир дол гӀалимзаби ругел МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагь кьвагьизавизегӀан, гӀемераб жо досда рикӀкӀулеб букӀана, жакъа дозул гьаркьал сун ккана. Гьаркьал сун ккана дозул. ТӀамулеб бакӀалде халкъги тӀамуна, жакъа нахъа рукъуре ана. Гьелъ фитнаялдаса нуж рикӀкӀалъе, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъгун ругел цогидаб диналъул гӀадамал хӀалтӀулел рукӀагъол, цоги ишалъ рукӀагъол, нилъеца нилъерго рацӀцӀалъи бихьизабе гъозда. Нилъеца нилъерго берцинлъи бихьизабе гъозда. Монголал рачӀана бусурбабазул ракьалде жанире. Монголаз гьабичӀаб зулмуги течӀо Иракъалда, Шамалъул ракьалда. ХӀакъикъаталда гьез гьабураб зулму бицанани, букьарав чи гӀудизеги гӀудила. Амма монголал нахъ руссана исламияб динги бусун. Гури бугеб? Исламияб динги бусун. ВарагӀ-такъва бугел, Аллагьасукьа хӀинкъарал, гӀелму-тазкия, напс бацӀцӀалъарал гӀалимзабаз инеги ун дагӀват гьабидал, Темур Гъуланг нахъвуссана Самаркъандалде исламияб динги бусун, жиндир хуб Самаркъандалда бугеб гӀадин Регистаналда жаниб, кӀудияб мавзолеялда жаниб, ва жинца рарал мадрасабиги ру, масжидалги ру жакъа къуялъги тарихалъ нахъе хутӀарал. Щайха нилъ рукӀулареб берцинал тӀабигӀатазда, берцинал ахлакъазда? Нилъеца жакъа цогидасе берцинаб сурат кин гьабулеб, нилъго нилъедаго гьоркьор варварал гӀадин ругел заманалъ? Нилъер къварагӀун цогидав исламалде ахӀизе. Нилъер къварагӀун цогидасда дин бичӀчӀизабизе, нилъедаго гъобги бичӀчӀичӀого букӀун бугеб хӀалалъ. Цуяс нижеда абухъе, Ярославл абун, гӀурусас нижеда абуна, жив Волгоградалда вугев заманалъ, ниж лечениялъ Твералда рукӀидал, дова дандчӀварав цо бусурбанас абунила жинда: «Ярославин, хехго ислам бусейин, бусичӀони мун жиб-жиб къой жужахӀалъув вухӀизе вугинаб». Гъос абулев вуго, я Гъарил ГӀали, абулев вуго гъос нижеда, жинца цо жо бусизе ккани, жинда бусулеб жо цин лъазе ккеларищил. Цин гъов чиясе гъов жо баян гьабизе ккеларила. ХӀинкъизеги гьавун цуяс жиб-жиб къуйл вухӀула мун абун, цуяс нада бакьул таманчаги цвезабун, чӀвазе букьичӀони шагьадат битӀейин абун, гьедин бусулеб жо исламияб дин букӀулебила? Кидавцин букӀулар? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъер гӀемерисезул дагӀват, велъ нилъги ро, цо-цо кӀи-кӀи чи исламалде ахӀун, гьев ахӀаравги цинги нилъее кӀудияб жолъун цинги гъов вукӀул. Нилъехъ ругел ресазда рекъон, улу-улуфал, нилъ берцинаб сулук хьвадиялда ругунани, нилъеда ахӀизеги кӀулеб букӀун бугеб хӀалалъ, берцинаб тӀабигӀаталдалъун. Аллагь Сурату Тавбаялъул 6-абилеб аяталда щибилан хъвадулев вугеб: «وإن أحد من المشركين», цониги чи мушрикуназдасан, «استجارك», ай дудасан гъос чӀваялдасан цӀуни тӀалаб гьабун духъе вачӀанани, «فأجره», дуца гьесие цӀуни кье, «حتى يسمع كلام الله», гъосда Аллагьасул калам рагӀизе. «ثم», цинги гъос ислам босичӀунани, «ثم», цинги, «أبلغه مأمنه», дуца гъов божилъи бугеб жиндир ракьалъул бакӀалде щвезеги гьаве. Балай, жиндир бакӀалде щвезеги гьаве. Духъе кӀанцӀун вачӀарав чиясе божилъиги кье, берцинаб тӀабигӀатги бихьизабе, хадувехун веццагъав васе ислам босизе бокьичӀунани, щиб жо? «ثم أبلغه مأمنه», божилъи бугеб бакӀалдеги щвезаве. «ذلك», гьебила, «بأنهم قوم لا يعلمون», гьел ругила къавм жодода лъалареб къавм. Лъалареб къавм бугила гьеб. Гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис ккола: «ألا من ظلم معاهدا», ле, нуж кантӀейила, щив чи вугониги жинца нилъгун къотӀи-къаялда вугев чиясда зулму гьабун. «أو انتقص حقه», яги гъосул хӀакъ нилъеца мукъсан гьабун. Чан нилъеца гъол хӀалтӀизарула, хадуб гъозе гӀарац кьолареб? Чан гьарулареб? Гъол кӀваричӀо, нилъеда гьоркьор ругел къватӀиса бусурбанал абун ругезеги кьоларелъидал нилъеца гъоб. Гъозиеги кьоларелъидал нилъеца гъоб. Гъозиеги нилъеца гъоб кьоларо. Нилъерго бусурбаназеги нилъеца гъоб кьоларо. Чан чи вуго чи хӀалтӀизеги гьавун гъосие харж кьечӀого вугев, ав цинги жиб-жиб къойил цинги дуниялалъул кеп-гӀуркьалда вугев гӀадамазе жиндир буголъи бихьизабулев, мухъ гъосда хадуб букӀун бугев хӀалалъ хӀакъалъул бетӀергьабазулги. Ва аварагасул хӀадисги букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, дуца цо чи хӀалтӀизе вачидал, гъосул гӀетӀ бакъвазегӀан гъосие мухь кьейинан. Бугури, щеха тӀубазабулари? ГьечӀо. Нахъеги абулеб буго, гӀемерисезул гьеб лъугьун буго нилъер. Вилълъа хӀалтӀухъанасда абе лъица дуе гӀарац кьулеб, гъос абула гӀемерисел мискиназ кьулинан. Цо-цо Аллагьасукьа хӀинкъарал бечедални хутӀизан. «أو كلفه فوق طاقته», яги гъосда тӀад хӀал гьабун щив чи вугониги, гъосда кӀолареб гьир гъосда тӀад лъун. «أو أخذ منه شيئا بغير طيب نفس», яги гъосдасан жо босун, гъосул ракӀги лъикӀ гьечӀого. Бусурбанав гуресдасан. Нилъеца гъо бусурбанасдасанги лъидал босулеб? Гъосдасанги бахъула нилъеца гъоб, бокьун гъос гъоб кьолареблъиги нилъеда лъалеб букӀадго. Бокьун кьолареблъиги лъалеб букӀадго. «فأنا حجيجه يوم القيامة», жив вугила гьев чиясул дагӀбадулав, гьедин гьеб жо гьабулев чиясул абун абулеб бу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀижжатул вадагӀалда щибил абураб? Гьеб ккола 10-абилеб гьижриялъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀежалда киналго цереги чӀезарун жинца гьабураб хутӀбаялъулъ бугеб, халатаб хутӀба. Рибаялдасан гьениб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀалъана авалалдаго. Риба жакъа нилъеца хӀалтӀизабулеб буго. ЧӀвай-хъваялдасан авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀалъана, чӀвай-хъвайги нилъеца хӀалтӀизабулеб буго. ЧӀвай-хъвай авалалдаги рехсана, хутӀбаялъул ахиралдаги рехсана, гьелдалъун умматалде тӀаде бачӀулеб балагь букӀин халабун. Ва жинцаги абуна: «فلا ترجعوا بعدي ضلالا», нуж жинда жив дуниялалдаса ун хадур, нуж къусараллъун руссуге, «يضرب بعضكم رقاب بعض», нужер цояз цоязул гарбазда кьабулел, нилъ гъолде руссана. Гьединго гьебго хутӀбаялда буго, нуеца бусурбанчиясул буцӀцӀи бусуге, гъосул ракӀги лъикӀ гьечӀого бусуге, нилъеца гъоб бусула. Цинги кинаб ислам нилъеца гӀадамазе бихьизабизе бугеб? Суал бу кинаниги бусурбабаз. Гьаб камераялъ бахъулеб букӀиялъ абулеб буго. Гьанир рачӀула нижеда лъала гьезие гьеб къварагӀуларевлъи гӀемерисеб буго, камераялъ бахъун щвезе бугеб, гӀаламалъухъе щвезе бугелъидал интернеталда лъун хадуб, ле, бусурбаби, кинаб ислам нилъеца халкъалъе бихьизабизе бугеб? Кинаб ислам? РацӀцӀалъийищ бихьизабизе бугеб, рацӀцӀалъиги нилъер гьечӀеб? Дуда щиб лъалеб абунани, лъачӀогойищ букӀула нилъ къватӀир рахъараб махалъ? Мили-миллионал щулел тукабиги рихьулел ругони, лъабго-ункъо метрагуни цебе гьечӀеб бакӀалда тӀечӀел бетоналги рихьулел ругони, тӀечӀеб бетонги бихьулеб бугунани, гьечӀеб рацӀцӀалъиги бихьулеб бугунани, хӀурудахъ бусараб гъобги бихьулеб бугунани, гьебищ рацӀцӀалъи? Цо русулъ цо дибирас вагӀза абуна рейсалда бугеб, русу гъоб, нилъ гьаралъиялда ругел заманалъ, жаниса мина букӀулила къачӀан кутакалдасан. Хадуй цингай къватӀи яхъулила хирияб дубленкаги ретӀун, къватӀибе нухде букӀула ракбан ракуда бусун букӀула нух, гьебищила гъоб модайилан. Гурищха? Гьебищ гъо мода? Гьеб, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо, диникълъиялъ гӀемер жо тӀад гьабула. Нуеца халабе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас асхӀабзаби ритӀана кире? АсхӀабзаби ритӀана ХӀабашиялде Маккаялда ругел заманалъ. Гьеб бакӀалда хан вугила Эфиопиялда жинда аскӀор ругел чагӀазда зулму гьабуларев. АсхӀабзаби дуре ана аман жодоца цӀуни тӀалаб гьабун. Гурищ бугеб, къурайшазул мушрикуназул зулмуялдасан дов чи жеги насранияб битӀараб диналда живги вукӀун. Насранияб диналда жив вукӀарав гьеб заманиялъ Эфиопиялъул хан. КагӀан берцинго букӀичӀеб Эфиопиялъул ханасе, кагӀан берцинго гьечӀеб досие жинца гьабураб берцинаб бербалагьи асхӀабзабаздехун берцинго гьечӀищ? Гьелъ довги вачана ислам бусияле. Жакъа исламалде вачӀизегӀанго хӀабашияс гъодинаб сурат бихьизабураб махалъ, жакъа нилъица гьукъун вугел бусурбаби, нилъецаги гъодинаб берцинаб сурат бихьизабизе гьукъун вугила? Щеха бихьизабулар. Нижеда рагӀулелъидал, дубасан цо бусурбанав гуресул телефон бикъун, гъубасан цо бусурбанав гурессе гӀарац кьечӀого, гъубасан цо бусурбанав гуре вухун хӀинкъизавун, гъубасан цо бусурбанав гуре пуланав гьабун, гьеб жо иш кколеб, достоинствоги честги къартӀги кколебила? Кидавцин кколаро. Нилъер умумул гъачагъал рукӀичӀо, вацал. Нилъер умумул гӀадамал рукӀана, яхӀги бугеб, ничги бугел, намусги бугел, битӀараб дозул лимузинал рукӀичӀо, лексусал рукӀичӀо. Амма дозул яхӀги ничги намусги букӀан. Гьелдаса кӀудияб бихьинчилъиги, гьелдаса кӀудияб достоинствоги дуниялалъул рукъов щибго букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго нилъеда лъазе ккола, асхӀабзаби жал гӀир тӀалаб гьарун рахъаниги, Аллагьасе бокьи жинца гъозие кьезе Аллагьасул нухалда жодоца гъазават гьаби, ва жалги рукӀи хӀадураллъун, Аллагьасе гӀоло бокьараб къуялъ жодоца рухӀ кьезе кканани щибго хӀинкъи гьечӀелъун. Гьединго буцӀцӀи кьезе ккананиги, Аллагь разилъиялъул нухалде щибго жодор хӀинкъи гьечӀелъун жал рукӀи. Нахъеги абулеб буго, Аллагь разилъи гьеб ккола гъая-цель, амма гъая-целалде бугеб нухги букӀизе ккола бацӀцӀадаб. БацӀцӀадабха. Гъачагълъиялдалъун Аллагь разилъи щулеби, цӀугьалдалъун Аллагь разилъи щулеби? Щули? Щуларо. Цогиха, левый нухалъ Аллагь разилъи щулеби? Щуларо. Аллагь разилъи бу бацӀцӀадаб жо, Аллагь разилъиялде бугеб нухги букӀизе ккола бацӀцӀадаб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив ракьалде дин бусун витӀанин абун, гъоб дин халкъалъухъе щвезабиялъе левищинал нухал хӀалтӀизаруни? Гьаруни? ГьаричӀо. Фитна-фасалъи, жакъа нилъер понятиябиха. У него другие понятия илав. Гъоб блатной понятияби хӀалтӀизаруни? ГьаричӀо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀалтӀизабуна гӀакълу, лъай, бичӀчӀи ва гьединго Аллагьас жиндие кьураб малъа-хъвай. Гьеб букӀине ккола бусурбанчиясул. Амма жив вукӀине ккола гьеб гъаяталъе гӀоло хӀадуравлъун бокьараб къуялъ жинца дуниял тез. БатӀалъи гьечӀо, гьеб бокьараб жоялъулъ бугеб жо буго гьеб. Мисалалъе босая нужее. ЦерегӀанго санабаз гьубуллъухъ цоясухъе щведал доба бугоан документальный фильм. Документальный фильм. Щиб фильм гъаб, щиб кино гъаб? Гималаялда тӀаде рахулел альпинистал. Гьел альпинистаз баччулеб захӀмалъи бихьидал, нижго нижекьаго нечана, неца щиб захӀмалъи баччулеб бугеб лъай щвеялъе. Неца щиб захӀмалъи баччулеб бугеб Аллагь разилъиялъе. Жиги-жуги кварида виччан улев цуяв, виччан улаго гарцӀида адеги ккун, кварида букӀара дува долдолун цӀурун хвараб махалъ цадахъ ругел гьалмагъзабазда хвасарги гьавизе кӀвечӀого, рухӀ кьулеб бугъов чияс Гималаялда тӀаде ваханайин абизе. Гъосда цадахъ рукӀаралги руго пулеб гьуриялъулъ палаткаги чӀван, сухой паёкги кванан руго, жакъаде хвела, метерде хвела абун. Цо мисал. Цоги мисал, школабахъ нужеда малъараб. Школалда нуж цӀалдулел рукӀуна танани, Антарктида рагьараб куц. Цуяв и цинги лодкабиги рачун дуре, моторни, дов цӀурун хве. Хадув цинги цугидав и дуе гьобазда нахъа санкабиги ран дов дуе щве. Антарктида мутӀи гьабизейин абун тӀубараб экспедиция цӀурун хве. Нуеца халабе, Антарктида мутӀи гьабизе ун дол чи гъулел руго, хӀакъикъаталда бичӀчӀиги, лъайги, яхӀги, намусалъе гӀоло чи цӀулъун данде кколеби? Я. Неца абуларо нуж хучбаралги гьарун, хвалченги бусун, цинги цо гьечӀеб бахӀарчилъиги гьабун, къватӀир рахъун питна бекьейин абун. Нижехъа цуяв вукӀана, досила хвалил бусадаги тӀаса бахъичӀила ханжарин абулан. ГӀамики къварилъухъа эхеде улаго, доб ракъу заманиялъ дандеги вачӀун цуяс асухъа пихъ бахъулеб букӀун, ас гӀодовги тӀамун вухун вуго. Цинги довги вухун улаго гъос абун буго, ле, бахӀарчилав мас, гьалъул къуват гӀун букӀичӀани, мускулазда ишараги гьабун, цо гьанибги букӀарабин ханжарин абун. Гурищха? Амма ккечӀого ханжар кквегӀизабизе кколеби? Нилъеца гӀадин гьекъезеги гьекъон цо кафеялъул мукърукъ бакӀ букӀула буртлъ-буртлъуман, цуясе бахӀар ячула къуялъ. РечӀ-речӀчӀунха, ахирал цин рикошетам ккун, цуясда щунги батулев гъов. Цинги гьелъ жив-жив чиясда лъазе ккола кинаб жиндир букӀине кколеб хьвади, нилъ Аллагьас дуниялалъул рукъу риччан гьечӀо нилъеца букьа-букьараб гьабизе. Гьединго нилъеда лъазе ккола цоги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас мушавара гьабуна. Мушавараха. ГӀакълу дандбана асхӀабзабигун Бадруялъул рагъулъе лъугьинегӀан цеве. Нилъер гӀадин гуроха, дова нахъа рокъойги вилълъун, цо жинца хӀукмуги гьабун вачӀулев, мекъса ккана, битӀизабуна, мекъса ккана, битӀизабуна, мекъса ккана, битӀизабуна, цебего уларуго, гьункӀуларуго асу машинаги бу. Яги жиндаго нух лъазе ккола, лъалеб гьечӀунани чӀезеги абун цӀехезе ккола, ле, дир вац, Москва-Бакуялъул нух кисана хун бугеб гьанисан? ЦӀехезе ккеларищха? Москва-Бакуялъул нух. Жинцавги цӀехуге, жиндавги лъаге, витӀун гъов ине рес бугеби? Кидавцин улар. Гьебги бу нилъелъ бугеб унти, дагьабгӀаги хъулухъ щведал чиясда ккола жив лъалевинаб. Лъаялъе возраст къварагӀула, лъаялъе гӀадамал лъай къварагӀула, гӀадамазда гьоркьов гӀемер хьвади къварагӀула. Ибну Халдун абун ккола обществоведение тӀуцебе гӀуцӀарав чи, бусурбабазул гӀалимчи. Ибну Халдуница обществоведение кинила гӀуцӀараб? ТӀухьдузда хъвалеб бу, гъов вукӀанила лъабго бетӀер вукӀидал лъабго бетӀерасул къалилъун, гъосда вихьанила лъабасего переворот кин лъугьараб, сунца гъозие гъо ккараб абун цо гӀемерал гӀадамалги рихьарав жив вукӀиналъ хадуб хъвараб бугила гъос гъоб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Цо шагьаралда, шагьаралъул цӀар бицилар. Дов шагьаралда церегӀан санабаз коммунистазул заманиялъ цо кӀудияв валиясда абун буго, гьав вугинха нилъер городалъул имаминав. Дос абун буго, досухъе балагьун нижее бицараб бу ЧӀикӀас ГӀиса-хӀажияв абун, лъикӀал гӀубадаздасан чи вукӀана, камилаздаса абун рикӀкӀулев, жив аскӀов вугеб махалъ абунила дос доб. Живги аскӀов, гьитӀинаб кӀартида лъураб кӀудияб кьили бугин абуха. Жакъа нилъеца гӀисинал кӀартаза чӀехӀе-чӀехӀиял кьалал лъураб маха доб кьили цин цебехун дуалула, цин нахъехун хъущтӀула, цин чахьи кьебуртула, цин анибехун гьетӀула. Дов цо гьитӀинав лъимада инсуца хӀалтӀудаса щведал кӀудияб тӀагъурлъи, доб тӀагъур цин-цин цебе долдолун, цин-цин нахъе долдолун. БукӀинарищха? Нилъедаги лъачӀеб маха дир васасул бетӀер размерги, дир тӀагърил размерги кӀиябго батӀа бахъизе. Гьеб кинабниги жо бу нилъеца логически жал хӀатӀида гъуркьилъун мерхьараб махалъ, нилъги мерхьичӀого рукӀинищха? РукӀуларелъидал. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, доб гӀирги бучӀун ун, рагъде иш ккулеб букӀи бихьидал, Аллагьас Къуръаналда жаниб гьеб рехсон бугеб, Аллагьасе букӀанила нужее къуватабги, цинги лъикӀабги гьабизе абун нилъеца нужее гьеб цӀализе бугеб нахъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабаздехун жинца мушавара гьабуна. Гьеб мушавара гьабиялъулъ бачӀула кӀиго хӀужа, кӀиго далил. ТӀуцабесеб, мушавара жиб букӀине кке Къуръаналъул нас бачӀичӀеб жоялъул чӀван къутӀараб. Неца мушавара гьабулев нужгун, ле, гьаб цо хӀалтӀу заманги буго, гьаб къаде как, бакъани какдейищ нахъ бахъилеб абун, бегьулев мушавара гьабизе? Мушавара гьабизе. Яги нуж цо гӀедегӀунги рихьула, мусафиралги гьечӀо нуж, цо кӀиго бантани аб щибде букӀина, бегьулеби? Бегьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги, гьединанго нилъеда лъазе ккола, гьеб жиб букӀине кке сиясату шаргӀия, шаргӀияб сиясиялъулъ, политикаялъул шаргӀияб. Философия бу кӀиго батӀаяб, цо шаргӀияб философия, шаргӀияб гуреб философия. Сияса-политикаги бу жакъасеб политика, а сиясату шаргӀия политика нилъеда диналъ малъулеб политика. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъ бусурбабазул ижмагӀ рекъел ккаралдасан ккола. Гьеб мушавара гьаби, гӀакълудан бай кинабниги ишалъулъ жиб букӀи нас бачӀичӀеб, жиб гьабизе кколеб жо, жиндилъ бичча-бихъан теги бегьулареб жо, хасго биял гӀодоре тӀеялъул масъалабазулъ. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цоги. Гъазаваталъул хӀалал, къутӀи-къаялъул хӀалал, сулхӀ-переговоразул хӀалал, бусурбаби гурездаги бусурбабазда гьоркьорги жал ругел, жал рукӀи имамлъиялъул хӀукмуялде жанире улел жал. БичӀчӀулугури, Мин ахӀкамил имама, имамлъиялъул хӀукмуялде. Имамасда маслахӀатлъун бихьулеб бугонани сулхӀ гьабизе, сулхӀ гьабила, рекъел гурищха? Имамасда бихьулеб гьечӀони гьабиларо. Сиясату шаргӀиялдаги динияб политикаялда гьоркьобги, динияб гуреб политикаялда гьоркьобги жакъа батӀалъи буго. ТӀоцебесеб эргаялда динияб сияса жиб букӀине ккола бацӀцӀадаб гӀакълуялда тӀад бараб, шагьватаз, лаззатаз бусичӀеб. Гурищха? Шагьватаз, лаззатаз бусараб гӀакълуялъул мисал ккола, хӀарччул къуялъ машинги бачун арав чиясул мисал, Бабаюрталъул гъутабас гӀебеде. Цинги къасе гӀущведал гъосул цебеса фара кин букӀулеб? Канлъи бихьуледухъани, бихьуларедухъани? Бихьуларедухъанха. Цинги гъов чияс машин битӀун бачулеби? Бачуларо. Гъос машин бачула, цинги цо гьаб дун кӀиниве ккун, цинги доб цуяв хӀарччулъе ккун. Гьелъ сиясату шаргӀиялъ тӀад гьабула чи вукӀине трезвый, мехтичӀев, дуниялалъ, шагьватаз, цӀар букьиялъ, лаззатаз, жиндирго хасал напсиял масалихӀаз жиндаги лъалевлъун, жиндир гьелде эрга щун бугищ гьечӀищ, гӀун вугищ гьечӀищилан нилъечӀого рукӀине кӀартида тӀад кӀудияв кьилилъулелъун. Гье, ШархӀу Сиркул ГӀайналда хъвалеб бу, ал-калбу гьве, анфасу, багьа тӀадегӀанаб буго, мимман юнафису фи рияса, бетӀерлъиялде дагӀба-къец балев чиясдасаги, къабла авкъати рияса, бетӀерлъиялъе гӀуж щвезегӀан цебе. Гьединго нилъеда лъазе ккола, гӀемерисеб жакъасеб къуялъ хьвадулеб политика жиб букӀи шагьват халабун, масалихӀал халабун, маслахӀаби халабун, цӀар, авторитет халабун, цо мурадал халабун. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, нижее бицаралдасан ккола политика абулеб жо бугила чурукаб жо. Дуда цо чи вихьани гьанисан инев, дуда ккула дов гьанисан инев вугевин абун. Амма дов дуда квегӀаб рахъалда аскӀов чӀун ватуйла. БичӀчӀулеб бугеви? Гьелъ политика лъазе ккола чиясда. ЛъачӀунани гъо квешлъиялде ккола, квешлъи лъазе ккеларищха? Амма квешлъиялде жаниве ине бегьули? Квешлъиялде жаниве ине бегьулар. Квешлъиялде жаниве улев чи вуго хӀажатханаялъул караватги лъун, спальнилъун гъов ккурав чи, чуруклъи бахичӀониги, махӀаги бахичӀого хутӀулеби гъосде? ХутӀулар. Гьелъ лъикӀал чагӀазул рагӀи буго, 100 проценталъ сихӀирлъизе кканани, 50 проценталъ хӀалихьалъизе кколин абун. Жакъа къуя сихӀирлъизеги сихӀирлъичӀого, бацӀцӀадго магӀишат гьабизе цуяв лъугьанани, нуеца халабе, гьев чиясе кагӀан щвезе рес бугеб муцӀалъ, бацӀцӀадго магӀишат гьабизе лъугьана. Неца щвеларин абилароха, амма кӀуди-кӀудияб жо щвезе кканани, рес букӀуларо гъосе цо-цо гьадин дин гамур риччачӀого. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Цоги ахир гьабун, Рузвельтида цӀехолеб буго политикаялдасан, Рузвельт нужеда лъалев ватилаха. Рузвельтица абулеб буго доб заманиялъго, политик вукӀине кколила гӀемерисел гъол жакъа къуялъ ругел халабун, крокодильный кожа гьурмада бугеб кьер хисулареб. Крокодильный кожа. Гьелъ кӀванагӀан, нилъее жакъа бугеб жо ккола, нилъеца Аллагьасе гӀибадат гьаби, нилъее кьурал ресаздасан пайда буси, цинги Аллагьасда гьари нилъеда тӀаде рачӀулел балагьал нахъ чӀвайин абун, Аллагьас гуруго нилъедаса гьел рурхизеги рурхуларо, нилъеца общество лъикӀ гьабун гурунани, лъикӀаб политикаялъул бакъ нилъеда бихьизеги бихьуларо. Щайин абунани, тӀаса гъуркье цӀулат-кьуда гъветӀ гӀадин чӀугӀалеб жо гуро общество бугеб, гъуркьа гӀаде гӀезабизе кколеб жо буго. Инсан гьитӀинав кӀудев гӀула, гъветӀ гьитӀинаб тӀаде гӀула, хаду тӀад пихъ бала. Гури бугеб? Гъуркьа гӀадеги гьабичӀого, тӀаса гӀудуве бухун къварагӀумасе цӀулакьуда гъветӀги бухун чамасдак бижизе, чамасдак гъунезе, гьебги нилъеда бихьуларо, вацал. Нилъер жакъа къварагӀараб жо буго хӀалалаб бацӀцӀадаб кванайги, берцинаб куцалъ нилъер гӀун бачӀулеб халкъалъе тарбия кьеги. ХӀалалаб бацӀцӀадабги нилъер бихьула кинаб жула-гъулиялда бугеб, кредит-мредит, гьаб доб миллат гьечӀо лъун бачулеб бугеб, цинги хӀарам-хӀалал батӀалъи гьечӀого, тарбияги нилъеда щибха бихьулеб, мадрасалде рачӀулел цинги щуго-анлъго мутагӀил кӀудияб мадраса бараб маха шикарни куцалъ гӀуцӀараб, диналъул бичӀчӀиги нилъер щиб букӀулеб, диниял дарсазеги цого чи нуж гурунани, рачӀулелги гьечӀунани чанго, 100-ялда хадув 1000 чи вугев шагьаралда жанив. Цинги нужее бакъ къварагӀунин, малаикзаби рещтӀизе къварагӀунин, цинги ха лъикӀ вукӀизе къварагӀунин, гьадин къварагӀунин, додин къварагӀунин, гьелда абула мечтать неплохо инаб. Гурищ вугев? Лъалареб жо вугеви? ГьечӀо. Лъалеб батанани, тӀоцебе дица рукь гуризе ккола, хадуб нуца рукь гуризе ккола, къасе сордо гьитӀинлъанагӀан жамагӀаталде рогьалил какде чи дагьлъизеги бегьуларо, цӀикӀкӀун гурони, гьеб мехалъ нилъер имам хасго кӀиявги хадубала рогьалил как ахӀулеб мех. Хасго Рамазан моцӀ лъугӀараб мех, Рамазан моцӀ иххалабуларо, итаги кваназе аваде вахъизе кколелъидал. Гьелъ нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.